Me enseñaron que el fuerte grita, impone, arrasa. Pero aprendí otra cosa. El verdadero poder es el que sabe contenerse. Como un dragón dormido en lo alto de la montaña. No ruge, no ataca. Solo observa. Tiene fuego, pero no necesita demostrarlo. Porque cuando sabes quién eres, no haces ruido, haces historia. Muchos explotan por dentro buscando atención. Otros, se dominan, se entienden, se preparan. El control también es fuerza. La calma también es poder. El que no reacciona de inmediato, no es débil, es sabio. Un dragón no se enciende por cualquier cosa. Pero cuando lo hace, nadie lo detiene. Si hoy estás callando, respirando, conteniéndote, no te subestimes. Tal vez no estás apagado. Tal vez estás acumulando fuego.